Ярмак тыненк зепс весенень, кеме шумбрачи, сакшнодо тезэнь эрьва мезе лангс ваномо, кортадо эрзякс, кадык тынк эрямосонк карми ансяк пек паро ёжо. Од ие марто! А минь варштасынек, ялгат, тесэ якшаматясь миненек макссь эрьва кодат мельть-арсемат. Николай Иванович, варштыка, мезе тосо карми учомо од иестэ. Ульть седицякс киштиця муеви. Сюкпря, пек паро, пек паро. Татьяна Маторкина. Инескеть мезе каня тосо? Кинь марто теить пизэ, сень пек ля инзэть. Вот истя. Вана истя. Так, тейтерькат, кода ёжонть? Вадря? Вадря. Таргадыяк мезеяк мейс тосо карми, а? Ловны, бути а ловны, минь лездатано. Сейчас од иень вестэ лиссть киулос, лиссть киулос ды морыть раужо барон моронть. Весе арсемат топавтовить. Сюкпря цяпатано, ней Иля стувто сёрмадомс сятконть. Иля стувто сёрмадомс сятко, ялгат. Не минь мольтяно вам тей. Надя патей. Надя патей. Надя патей, от Пожалуй, арась. Косо стака серьгедть моро. Монень уш аловнует точно. Кайсть лиянень седе ламо лембе, сон велявты эстеть. Иля капшак, седе васов пачкодят. Иля капшак. Седи Седипек. Панжик седи, вечкемась кенкш лангсо. Вот истя. Вадря шкастонзо. Панжик седи, вечкемат. На пороге. Да, на пороге. Моя нечаткось не эряви выписывать. Сонзэ учи вечкема. А дядя Тонь учи сэрей тёкш. Сонзэ учи сэрей тёкш, сеестэ касы седеяк верев. Инескеть. Мезе? Од иестэ ушодт од тев. Вот истя. Од иестэ весе ушодтано од тев. Ды инескеть вана тесэ улить минек ломань. Паро ломань. Инескеть, варштадо тесэ. А маряви. Од иень васень чись кази тенк а стувтовикс вастовома. Вана истя. Ялгат, киньгак ули мелезэ таргамс учомс мезе тынк учи од иестэ тетинка вместе с карми. Тонь учить покш тевть. Вана истя. Так. Ленинецкий тетика. Иля, иля, дмитрий. Вана икелев молемстэ варштнек удаловгак. Ялгат, весень од ие марто и кадык тынк марто кармить ламо од тевть. Инескеть, инескеть. Сейчас варштасынек. Кинень ули, кинень арась. Все, тесэ гадание уш уставась. Ялгань кочкамс ты илядо манява. Так, тынк, Монь кодам вадря. Шумбра чить, шумбра чить витеви. Вот истя. Так, ялгат. А, сонензэ эштё. Сон сак кавтошка сае. Чевте. Эрявиксэнть. Вот истя. Ну, мезть, ялгат, сяблатано весень шумбрачи. Куда будете? Ваня,